Baba, ay kasla met diay pilit ti lugan nga akinsango, kasano ngarud panagtarayna no nagsina. Haanda nga agurnos nga pulos. Isu nga daydiay, nangruna tatta, ag-decide kayo. Isu nga adda give up. Ikaruna met gamin kano, ket adda kanayon mga lalaki ti ag-give up. Dayta na. Kos. Umayka pare, kuna koma, uray nag-champion kayo ti basketball ko. Oh, madin baket kuya. Itugotmo, madilak tayo. Kasla met amin ka ba, kasla met baginan. Kadakayo mga babbai, ikkanyo met sagpaminsan. Pasok ket no dina pay maarasa met ti dapan, no makainom apaw. Narigat met nga agpayso, a, agarasawkayo met ti dapanyo, a, sika man nga nagmalmalem ka nagin-inom, nagpulpulutan, saka iddam ni baketmo, oho. Narigat, diak ammo, a, dakaminto pay nga awan asawana, ket nagrigat manto pay nga tenglen ta i-manage ti bagim nga maymaysa, anianto la, no? Adda ilaklak-amomon. Sika, anianto la ketdi nga diay, amin nga decision mo, adda ikon-consider mo. Daydiay ti kadakkelan nga dilema ti panagasawa, ngem masapul nga aginnawat kayo. Maykayon, kapiesta met, ayaban ko, kahaw, madi nga maayaban data, apo, apay a, nakaasawak ti gray. Diak ammo, nakaasawaka la ti gray, ahaw. Haan, ag-give up kay, akala ko man daytay, agkaawatan dayta. No dadduma a ka, ammoyo ti sekreto ti perfect marriage nga, ay, perfect relationship nga kunada? Masapul nga respetarem diay privacy ti tunggal maysa, haan nga gapu ta lakaymo, haan nga gapu ta baketmo, ket daytay amin nga kayatmo kukutkoten, haan. Ti napintas nga panagasawa, respetarem diay privacy ti tunggal maysa. No kayatna ti agulimek, ikkam ti gundawayna nga agulimek. No kayatna ti mapan nga maymaysa, ikkam ti gundawayna nga mapan nga maymaysa. Imagine met, ari, ti nabannogka koma. Ammom nga adda kamalim nga lalaki, lasurem baket. Ta, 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 ta. Pumanawka la ngarud. Ta, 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 ta. Ay, sus, apo, busalangka. Ta agsabali. Agsabali ti personality ti lalaki ken babai, haan? Ti babai, no agpupudot, masapul nga ibutaktakna, aginggana nga mangngeg amin nga historical, kunada garud. Haan hysterical, kunada, haan historical, ta apay a, daydi nanipud diay basolko, idi pay la agnobiokami, insingirna amin. Kada agririkayo, diay basolmo, nanipud nagam-ammokayo, aginggana, idublinanto manen. Agsabali, haantay gamin mapagtipon diay ti lalaki, kaaduanna, no agpungtot, malaksid no babai ti pusona, agulimeken, agtalna. No nakabasol, sorry, kunanan, kayatna nga sawen, napako, ay, inawatnan, agtalnan. Ti babai met, ay, masapul nga ibagak, apo, kunana. Masapul nga bugbugkawak. Kunak, haan nga effective ti ngiwat tattan. Haan nga effective, haan gamin, kasla awan ganas kuno, haanko nga maibaga diay, kanya nga ti ringnana mo diay. Ken no sika nga babai ti ay agkamali ken, di pay agun-unin lakaymo. Di pay agunin ni lakaymo no sika ti nagkamali nga apay nga no isuna, kaslaka la daytay. Ano? Rumaman pay ni katugangam, a. Nga narigat. No ibagak kaniayo, ala-alaenyo daytoy nga gundaway, agsolokayo, agbalin nga maysa nga pamilia daytoy. Ket ti namnamaen ti simbaan, namnamaenmi kadakayo, nga umay makaimatang kaniayo, agbalinto met a nga pagtuladan nga pamilia. Ania daytoy nga pagtuladan? Umuna, adda respeto ti tunggal maysa. Apay nga masapul nga adda respeto ti tunggal maysa? Ngamin no awan respeto ti tunggal maysa, awan mamati kadakayo. Uray no ania kunkunayo, awan mamati kadakayo no haankayo nga agrinrespeto nga agasawa. Isakityo ti tunggal maysa. Kasano panangisakitmo no adda basol ti diay maysa, apay masapul nga ibutaktakmo, mo. Oo, agsisiat la garud gapu ti bainna kada, ay, gapu ti pungtotna metten, inka pay la banbannikesan, Diyos, Diyos ko. Adda ipagko ket pinabakranan ni manongko. Naltat ta paragpagna. Apanna met la impasagad nga impailot, anna. Baketna met. Ania nga asawana, alangan nga baybay-anna. Ta apay a, adda bisitana nga napan Apan napan idiay balayda nga kakayongna ketdi a kabagian ni baketna, adda bisitana, napan. Ket ala, agsublinto manen. Dagijay baka, dagijay ka, dika pay nakaruot kadata, dagijay ka. Talnakan baket. Apanto manen, ay, bakit? Adda la inunyo. Agtalnakan baket. Ana pimmanaw, nay. Kunana, ay, kandigit ani, nay. Agsubli, naperkatan. Respetarenyo tunggal maysa, no? Kas pangarigan dayjay, give and take met a dayjay. Kala koma, no adda met iti sangoanan ti tao, isakitmo met a ni lakaymo, haan nga daytay, inka met ibabain. Ania la ngarud met, tao ni lakaymo, tao met ni baketmo. Ken no kayat met ni baketmo nga, apanak man met, diak ammo no apay no ti babbai no agpapukis, haan met naksayan di buokda ngem agbayadda ti rinibribo. Adda daytay naputot nga pakpakas diay. Ania dagitay apanda ko, agawid isu met lang isu di buokna ngem ribo di ginastona. Diak maawatan dayta. Kadi ma kasi ribo di, napan koma idiay kanton. Napanam, paano nagpapukis? Isu met lang nga isu, mano gastom, one, two. Lalaki na sika met nga lalaki, uray pay no nagrigat met ti agsapul. Awaten, isu met ti ragsak ti babbai dayjay. Nia? Isu met ti ragsakda daytay, ikkanda met dayjay bagbagida. Kala kasdi koma met. Dayjay ti ragsakda, haan nga agkaawatan ngamin. Ta ti ragsak ti lalaki, siyempre, ammomon a, agaayam, agiinum. Kala kasdi koma nia, makidangga, makibarkada. Ket ti babai ti ragsakna, no haan nga makitsismis idiay kaarruba, diay met apan met. Uray no, uray adda bagnan, gumatang pay la ti bag. Diak ammo. Damagenyo kadagiti adda asawana ket sanga kabinet diay bag. Gumatangto pay laeng. Haan nga maawatan ti lalaki dayjay. Diak ammo no apay nga kasdiay da, isu ti ragsakda. Haan nga agkaawatan ti lalaki ken ti lalaki, uray awan walletmo, uray nakarutrutrutan, okay. Ngem ti babai, lakay ni, kunana, "Kino kapadpada di bagmo dayta nga dati?" Basta. Basta. Basta haan nga agkaawatan dayjay, isu nga dayjay, agrenrespeto iti kayat ti tunggal maysa. Ta agsabali ti personality ti lalaki ken babai. Ti babai, no makarurod, ay talaga, uray isirram di ruanganyo, mangngeg ti kaarruba. Diak ammo. Uray mapigsaam ti radio, abakenna. Ti lalaki, sabali. Agkemkem, maysa, dua. Uray siak, nagpungtotak kadi agsao ngem masapul nga daytay pumitakak! Kasdiay agsabali, hantay nga agkaawatan. Ngem daydiay ti pagadiasanyo, nia ta agassawakayo. Agbalinkayton a maymaysa. Aginnawatkayo iti daydiay nga banag. Napintas met dagiti babbai no dadduma nga makadenddenna, kunada no dadduma, "Ay, Apo, no nga agun-unay ni lakaykon, agtalnaakon." Very good. "Apo, no nagpungtot ni baketko, pumanawakon." Very good. Umaymo sumurot. Lamangkay latta ngarud. Ket daydiay,